Khumulwng hatio perkha silai guli, sak derakha khoroknwi. Tongthok tong kwchang, Khumulwng hatio perkha silai guli, sak dukhu mankha tong kwchang tongnai khoroknwi, khoroksa tomtom mothonai tei khoroksa phalnokni nokphang. Patimungni koktwma manwi thangwi sogwikha MDC Ganesh Debbarma, sak deranai tomtom mothonaini mung wngkha Bidyut Debbarma. Mungsa siya, salbrumni haino tomtom sona ongkhormani yagulo atomsa khepsa khai nangphaiwi thwi ongkhorwi phaikha. Aboni ulo mungsa siliya hinwi sakha. Yango tei khoroksa phalnokni nokphang Hari Kumar Debbarma swkango khoroksa army ni sengkrak tongmani. Bini sakao a salo patimani kokno twi sai khwnarikha. MDC Ganesh Debbarma samung sitra bai kwrwngjak rokno phiyok glak kwrak majra berjaknai hinwi sakha. Tei sak derajak rokni samo bachai khakchangma bo rikha. Okra kuchuk jotono ang nukhung phaimani bagwi. Tokhe first o omo hai wngkha. Sampili ani ganani dogano customer kwbangma phaiya, kochok rok, tok rok, chamnai rok. Hwnkhe borok khoroknwi nok phaiwi borok domkeli nongkhorwi rohorbaikha. Sikiri sokoro khe. Tei fast food o khoroksa khe pistol se thonwi sikiri toni khwna ta. Aboni pore khe chini oro phai, tabuk ani dogano phai, dogan sodi. Chwng solai tongo dogan. Dogan solai no tongo. Hwnkhe sodi hinwi tei jor jor khe onek bar hwnkha. Soi tabuk thani. Pas soi bar koi, kwchang kwchang khe koi saka. Chwng tabuk soi thangna nai, oro bahai khe tongna bagwi ya, chwng soino thangna nai tongo. Hwnkhe tei waisa rak khe sakhe tam thani aswk kok rak rak ma. Nwng boron borok hinwi sao. Hwnkhe nwng khe boroni ba? Ang Khumulwngni hinwi domki rwi sao. Ang nwng Khumulwng khe ang khe Bangladesh ni hai khe hinwi kok thaijak. Bejor kha do ani kok thaijak. Amo saijak. Hwnkhe aswk bai khe ang totor romwi dagari ri phaikha. Hwnkhe tamsa bo yak bai khuk bai. Hwnkhe guchi phungsa ri khe bukungo se thok khe. Hwnkhe amang chimang thangkani. Nukrum nakrum theng thangkha. Hwnkhe ani doga thomani kaisa la thangnai nono le mal ma tang sinai. Hinwi ang harwi thangkha, hwnkhe soto kebeng kebeng bai khe nokta kebeng di. Hinwi ang bono se swprak sinai. Ang buthari kwrwngma buthari. Hinwi ang agugwi thangkha. Hwnkhe abo pistol kaitham thom thom kokha. Waibrwi kokha abo. Ang khe waitham jora thik khlaimai tei khe sai manliya. Hwnkhe thom thom kokmani, ulo khe ayang ano kokmani tei khoroksa nagwi se, hwnkhe ama phaikhe de ani thwi thap thakliya hinwi bini ogo jong ani thwi bo yang sak tei chorwi jak yang, yang phatijak bemang mwkhang thwi kuplung ri, ri rok bemang thwi kuplung. Hwnkhe ang boni pistol no bukhrai rwkha, bukhrai rwthini hwnkhe ani latha bo kwlai thangkha. Latha kwlai thangkha hwnkhe aphuru khe ang a latha khojin bo khe bini silai no khoja thangkha, ang khe ani latha khojin thangkha, aphuru chini sobjani ano rong kotor thangkhe, aphuru kaisa ano pistol ni o nali bai khe tom bai sukha, pot bai je sukha, hai thup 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 khe swprakha. Emang khe sukha, emang khe lago lago juk juk khe sukha. Hwnkhe kudi kun, kudi yokwi nor bai, nor bai kha, nor bai khe phat phat borok. Hwnkhe borok bo dogan bazar khe borok kuthum thangkha, hwnkhe phat phat gari kasui thangkha. Gari kasui thangkha hwnkhe, hwnkhe aswk, aswk khe no je gotona wng mankha. Kota time na? Chwng a kahini sara pone 10ta ni simi 10ta ni bising, 10ta ni bising. Sahitya hwnwi amo chini nule nugo, akhe bini bumung hai hwnwi siniya. Bono soi thani. Iko a jaga je ta guli nangjaknai borok siniwa aron se borok hwnkhe bo bini bwkrajwk bo aron se hwnkhe ba bo chini omtwi omtwi jotono aro teibo borok tongo. Chini dogan rwnai rok bisingo khoroknwi khoroksa fast food rwnai tei amo rok bo tongkha borok sinijak. Borok khorok bwswk rok no? Dukha ang khe. Nono joto akromon khainai bunai rok borok khe khorok bwswk rok. Ano akromon khainai sampuli khe khoroknwi. Ulo rom phuru khe khorok khoroksa rom hai ma tongo, tabuk ang nukliya khe nukliya. Siniya tabuk. Siniya ta. Bui mana khaile khe ta na? Bui mana khaile. Mana khainai rok khe phak phailai kha khaile khai, mana khai khe ano bui se mana bui. Baksa haino iko nahari. Hello. Bongni Hello. Yago manwi tongo hwnwi saiman bai ya, ang chwng gai kirijak bai kebo aguriya ta. Abo kha hai kani. Tomtom chalogo. Hwnkhe dukano tomtom bwswng, dukano bwswng berai kwlangwi nai, ang amano ang thangnani hwnwi thangsinai hwnwi sana thangphuru khe ang himwi tongo, running o taphuru. Hwnkhe tamni khep thangnani phaima nok logi se thwi buru buru nok thangkha ta. Khe omo khe tabuk benti. Aphuru khe ang tei sidi ang thangkha. Khe guli rok nango hwnkha khe abo twi tikhlai khe. Abo guli nangma khe aswk khlai khe. Kwrwi nukjakya ta. Kunu kaiya. Oh. Hwnkhe esra rok khai joto khe GB thangwi okoi phai phikha. Tini phungo phaikha ta. Oh, kunu kaiya. Tamo nangkha nangkha bo? Guli no. Guli ni nango. Khe kun jaga kwchak jaga rok da tong, tabuk bahai rok sori rok. Tabuk tei ko sai tong ta. Sai tongo. A borok rok khe sabo khai khe side sini, sai de man. Abo wngkha khe tabuk ko bikno da sohi bono hwnwi salai kha. Kaham khe sai sok maya abo hai khe. Nini bung. Nini bung logi tek borok kubun tong, abo khe ang hachal tong tei sini huriya ta. Ani se yang ang kwsa pailiya kho hai ba. Nini mung khe? Bidu. Bidu Debbarma. Bo para kle bo? Chini bo Khakasa para. Ni kota ta. Adu loro ni nok na kamera. Obo miyani accident wngnai. Oroni Dukmali hati o no kaisa tomtom chalok tongnai. Chini borok mwnang Bidyut Debbarma. Chwng khnakha miya horni prai 9:45ta haio. Oroni khoroksa je Dukmali guli nang hwnmano o nukhungni tak phainai thaio. Oro thik no bini yakung twi guli par wng thangma chwngno thik yaskini tola. Tola drop twi khe bini guli par wngwi thang nukha. Oboni bagwi chwng oro visit khai nukha, kubui koino bo to a walai thani ako thani kunu kwrwi tomtom chalogo bo walaima bo saimaya ba. Gana bathagwi rwphaikha, hwnkhe tei kaisa koklai thani khe bini oro guli nanglai kha. Wngkha bo bo sao, hwnkhe bo oro je koklaino to abo bo bo sinijak bono sasinai, abo to chwng to alka sana kok kwrwi. Phiyaba o kokno chwng jesa phano khlai tongthwng, onnaini biruddhe chwng bachanai, je onnai khanai, je omo hai culprit wngnai, boni biruddhe chwng bachanai. Echa chwng oro local wngnai, chwng oro kunu political bai kwrwi, political chwng oro somaj ni wngnai. O area no Dukmali hati no rokha khainani bagwi chwng o area ni borok jotono tiyar tongo. Obono rokha khainai chwng onnaini biruddhe tamo khlai man, oro already Dukmali hati, Khumulwng Dukmali hati ni bazar committee tongo, borok ni bisingni siddhanto khlai borok no je toto mansak bongni je bazar committee o chwng support. Oro teibo chwng tini oro phai khna baikha. Bo je khoroksa borok tomtom jon bono oro tomtom jeto tongmani borok bo to prai 300-400 hai tomtom kao. Borok bo obono tei borok bo bikhub khaini hwnwi ang khanao oro phai khna phimani oro bazar committee bo khlaijakha tei tomtom chaloknai rok bo khlaijakha abono tei borokno andolon tam decision nanai borokno khlainai hwnwi chwng khanao. Tei ta ang batti kok saglak phiyaba chwng bongni pase chwng as a local hisabwi chwng jotono tongnai. Bini bumung khe tamo? Bini bumung Bidyut Debbarma ne sakha, Bidyut Debbarma. O jaga no bini je koknai hwnai bai je kokjaknai ni nok besi chalaiya, 1.5 hoite 2 kilometer se kaglak. Kaya 5 meter. 5 meter. 5, abo hai rok. Adha kilometer. Asa rok hai adha. Bureau Report, Khumpui.